Hai, Mama, kay nupta tana sine. Kay dauragi? Nasanu pisi, mapanda training ama thado kharsine. Mi desu unara bani. Khara thuna thado khina batasi. Aduna bu phare ne. Dangan ba, ibani hujima amta unadaba yatre. Kay lege thado. Ay hayeng magchenai da chataba yatre. Pumnamak nang nanak tala aga wari do loi lirage. Ado ay hujik nang nalage ko. Karigino aina aigi nungsibabu asukoi matamse dangan bada fongdokpa ngamdriba. Adubo ay ikai khangdabine harabasu ay mabu nungsi hana fongdokani. Dangan ba? Kay lere sana mafamjida kay dawla funa. Dangan ba? Najan bula na di lawbino. Ngasidi aigi thamoyse khambagi pangal leitre. Hairage haina leple. Kay wano nang na haining mudu taro. Thamoy nungda tariba nangi mamisa inaktagi lapthoko haiba yade. Dangan ba? Ay nangbu thamoy sengna nungsi. Ay bu yamna tawba ngambini khanbino. Thamoy nungda phumliba nangi nungsibase ngasidi mapan thokre. Phathaba ngamhaudaba aigi wahaisina dangan ba paukhum oina aibu nungsi amukta haibiyo. Sanare nangna khaliba singdo. Aina di nangi wakal nongta khangiba leite. Nangdi lekai gi chane. Lekai gi nachal aina di nangbu nungsiba yadabra. Thamoy sengna nungsibadabu lekai haiba amuk leibro. Dangan ba aibu ikaiba pibino. Nangbu nungsinaba ai thamoy nungda ahangba mafam leite. Nangbu nungside sanare. Aisu nungsibi amale magi wakhaldana aina ngasi hingise. Nangna aibu nungsibidrabasu nangi momon mino amakhakna aina nangbu nungsibagi mahai haibado oizage. Simatangdi yabiyo dangan ba. Yang kuyeyo. Amta ngai bikho ba. Nangi apamba aning basing do fungdokpa loina loirabra. Haigada balaitraba. Aduk yam tawba ngambi ngahanba masana nuksinaba leizai haina aduk tawba ngambi nangna khallido hanang mapuksigi oinadi khalli aduga ay ama leina nahakna aigi nungsiba munbadudi nangi natiksu nate. Kayino asuk tuna. Matam kradi ibani lapnaran. Ay nang thadok lamnaga nangi nanagtagi
ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯩꯗꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯩꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ 이ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ 이ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ 뭐야 싸고 너 이마 이 피가 좀 가리로 말아 달라 이마 못했잖아 이마 tau시bo 이마 나 ngawra bra habi nang go lao se i마 lao se lao habi nang go lao se ima tabi ai bani ima se andang ko ba se karigino nang na ihung nang ana sajaba phi je mai thar je ang ta hayu imada se nang ka phi karigino maram ta hayu imada se imada hayu se isagi kari pena bano anta hayu se ang ta hayu se ang ta hayu se hayu ba se kai dau rage nang bo kari dau rage ima hayu ai ngasi di mai thire ima kari dau rage ba imada hayu isagi pena bado imada hayu Sagi daw tayo imalay di sidi. Hayo siya. Kanana ka ba gino siya? Imalay di. Hayo siya. Imalay di. Amo ta hayo siya. ai ke manglantum na ma ari am batare ma Kari daw lagi. Puna magsingdo imalay di sidi. Sagi daw tayo imalay di sidi. Kari daw lagi hayo. Siya hayo ba siya? Siya. Hayo siya.